الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تهادوا تحابوا. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «تهادوا تحابوا», вовшийн совгӀаташ де, вовшийн дезар ду шу аьлла. ХӀокху хьадисо Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат гойту вайна, иза вовшийн совгӀат дар ду. И совгӀат динарг хуьлуш ву ахьа муьлхха цхьа совгӀатана, хьайн дена, я нанна, я йиша-вешина, я муьлхха цхьана гергара стагана, я берана, я хьайн чуьра бер, я йиша-вешин берана, я лулара берана, иштта лулахочун, я накъостан, я гергарчун ахьа хьанна а цхьа совгӀатана муьлхха цхьа хӀума елча, и совгӀат кхочушдинарг хуьлуш ву, и суннат кхочушдинарг хуьлуш ву. ТӀаккха и суннат даро бохьуш болу пайда хӀун бу аьлча, АллахӀан гергахь ахь и жима долу хӀума дича, хьуна цунах хуьлуш ял ю, Пайхамаран суннат кхочушдинарг хуьлуш а ву хьо, вовшийн бусалба нахана юкъахь безам чӀагӀбеш хӀума а ду иза. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь ма-аллара, вовшийн дезар ду шу аьлла, вовшийн совгӀат даро. Оцу вовшийн совгӀат даро вовшийн безам, бусалба нахана юкъахь болу вовшийн безам чӀагӀбо, вовшийн ахь цхьа муьлхха цхьана бусалба стагана, вешан, ахь цхьа совгӀатана цхьа жима хӀума бен ца еллехь, жима кӀезиг хӀума бен ца еллехь а, цунна хазахета, цунна хьо везар даг чохь совдолу. И пайда бохьу оцу суннато. ТӀаккха хьо совгӀат динарг хуьлуш ву, и суннат, хӀара суннат кхочушдинарг хуьлуш ву, ахь цхьа мел жима хӀума ахь елча а, беран ахь цхьана кампет лохь, хӀара суннат кхочушда аьлла ниятца ахь беран кампет лохь, хьо и суннат кхочушдинарг хуьлуш ву, ахь цхьа сом бен ца лохь, хьо суннат кхочушдинарг хуьлуш ву, ахь цхьа миск, сивак, коьртал пес, муьлхха цхьа носки, цхьа кӀеззиг хӀума ахь елча а, хӀара суннат кхочушда аьлла ниятца ахь елча, хьо и суннат кхочушдинарг хуьлуш ву, АллахӀан гергахь хьуна цунах ял хуьлуш а ю. ТӀаккха цхьа а хала хӀума дац, и суннат хӀора дийнахь бусалба стагана кхочушдан, цхьа уза дина а хӀара суннат хӀора дийнахь лело хала хӀума дац, ахь беран цхьа сом делча, и кампет елча кхочуш хуьлуш ду иза. ТӀаккха кху некъа тӀехь йолу вай байракх хийцалур яц вай, «وإن تطيعوه تهتدوا», шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.